Ekkert hefur spurst til Jóns Snorra Sigurjónssonar og samferðamanna hans á K2-mur í 1,5 sólarhring. Leit pakistanska hersins bar ekki árangur í dag, en yfirvöld þar ætla að gera allt sem í þeirra valdi stendur til að finna hópinn. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu og slökkvilið höfuðborgarsvæðisins eru í óða önn að undirbúa fjöldabólusetningarstöð í Laugardalshöll. Gert ráð fyrir að hægt verði að bólusetja mun fleiri en áður frá og með miðvikudeginum. Ríkissaksóknari gerir margar alvarlegar athugasemdir við rannsókn lögreglu á andláti Perlu Dísar Backman Guðmundsdóttur. Þetta breytir ekki því sem orðið er, segir lögmaður móður hennar, en leiðir vonandi til breyttra vinnubragða í framtíðinni. 13.000 tilkynningar bárust ofbeldi, vanrækslu eða áhættuhegðun barna í fyrra. Forstjóri Barnaverndarstofu segir að faraldurinn hafi sitt að segja aðstæður barna. Ástandið í Rússlandi hræðilegt og fólk situr í fangelsi fyrir engar sakir, segja Rússar sem mótmæltu í Reykjavík í dag. Sérfræðingur segir að brottrekstur sendiráðs starfsmanna sýni aukna hörku í samskiptum Rússlands og Evrópu. Gott kvöld. Leit pakistanska hersins að Jón Snorra Sigurjónssyni og samferðamönnum hans á K2-mur bar ekki árangur í dag. Gerðu verður víðtæk leit með þyrlum og flugvélum á morgun þegar birtir. K2 er næst hæsta fjall í heimi. Það er gjarnan kallað villta fjallið því mjög erfitt þykir að klífa það. Þrír hafa farist í fjallinu það sem af er ári, síðast í gær lést fjallgöngumaður frá Búlgaríu. Jón Snorri kleif fjallið að sumarlagi árið 2017 og freistaði þess nú að komast á tindina vetri til. Nepölskum fjallgöngumönnum tókst það í fyrsta skipti í síðasta mánuði. Jón Snorri, Pablo Mór, Ali Sabdíra og Sajid Sabdara lögð á stað á tindin á 5. frá 3. búðum. Klukkan 5 í gæri morgun sneri satt púra við vegna bilunar í súrefnisbúnaði. Þá var hópurinn staddur í svokölluðum flöskuhálsi sem þykir hættulegasti hluti fjallsins. Satt púra komin í grunnbúðir en ekkert hefur spust til hinna þriggja. Samkvæmt ferða áætlun átti Jón Snorri og félagar hans að vera á fjallstindinu klukkan 7 í gærmorgun og kom í aðrar búðir 5-6 klukkutímum seinna. Kvikmyndagerðarmaðurinn Kári G. Schram fylgdi Jón Snorra hluta leiðarinnar sumarið 2017 þegar hann komst á toppinn. Þá eins og nú var flöskuhálsinn ein helsta áskorunin. Allt sem að fellur til jarðar og hann verður rennur þarna í gegn. Þannig þú ert alltaf fyrir í svo mikil hættu að fá í þig í sig hranglega ísklumpa eða bara reynda beint snjóflóð. Það er alltaf markmið hjá öllum sem að komast þetta hátt að vera fljótir þarna gegn. Tæpla 40 stiga frost var í fjórðu búðum á fjallinu í dag. Hörkurnar eru svo miklar, þetta er svo miklar öfgar þarna í veðrum við gerum okkur enga grein fyrir hvernig þetta er. Það er allt umhverfið þarna er að reyna að drepa þig eða fara með þig eða þú getur, það eru gildurur og hættur alls þaður. Pakistanski herinn leitaði þremenningunum með þyrlum í dag án árangurs. Leitinu verið haldið áfram á morgun með þyrlum og flugvélum. Íslensk stjórnvöld hafa verið í sambandi við herramála yfirvöld og fulltrúa utanríkisráðuneytisins í Pakistan. Yfirvöld þar í landi hafa fullvissað íslensk stjórnvöld að þau gera allt sem í þeirra valdi stendur til að finna Jón Snorra. Forseti Pakistan sagðist vona þremenningarnir væru heilir á húfi og hvatti fólk til að biðja fyrir þeim. Einn greindist smitaður af koronaveirunni í gær en reyndist með mótefni eftir gamalt smit. Enginn greindist af landamærunum. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu og slökkviliði höfuðborgarsvæðisins eru í óða önn að undirbúa fjöldabólusetningarstöði í Laugardalshöllinni. Gert ráð fyrir að hægt verði að bólusetja mun fleiri en áður frá og með miðvikudeginum. Enn er ekki ljóst hvort verður af samningi við Pfizer tilraun til að ná hjarðónæmi á Íslandi en það á að skýrast á næstu dögum. Og Bjarni Pétur Jónsson, fréttamaður, er í Laugardalshöll. Bjarni Pétur, hvernig gengur að undirbúa bólusetninguna? Það gengur alveg þræl vel. Hér er verið að setja upp í rauninni nokkurs konar risastóra bólusetningarmiðstöð í Laugardalshöllinni. Og það veitir ekkit af því það komu fyrstu skammtarnir frá AstraZeneca í dag. 1200 skammtar og hérna sjáum við að það er heilmikið umstang búið að koma upp tjöldum og fleiri og skiltin sem að við sjáum að hafa nú öxlina aðgengilega fyrir bólusetningu og hjá mér er Óskar Reykdalsson. Hvernig verður þessu hátta, Óskar? Já, þetta er eins og venjulega að fólk fær skilabúðum það að megi mæta og við erum að prófa hér Laugardalshöllina og sérstaklega með tilliti til þess að þegar við erum að tryggja öryggissjúklingana, við erum að tryggja að fylgja sóttvarnarreglum, tryggja flæði síðan lagi innanhús,
að þá hefur það verið þannig á Suðurlandsbrautinni sem annars hefur reynst okkur alveg sérstaklega vel. Það hefur verið aðeins takmarkandi þáttur bílastæðin. Þannig að nú erum við hérna með fleiri bílastæði fyrir utan, þannig að við ætlum að sjá hvort við komum fleirum í gegn á hverjum tíma heldur en á Suðurlandsbrautinni. Og hvað getið þið komið mörgum að ef að skammtarnir eru nóg margir? Ja, við erum að tala að hér á svona stað ættu að geta komið 10-15.000 manns á dag auðveldlega og hérna, þannig að við erum svona aðeins ef að dreifingar áætlunin breytist einhvað, þannig að við höfum fleiri, þá eigum við mögulega á því. En svo þetta þannig að við erum á Suðurlandsbrautinni líka að taka sýni, þannig að það eru líka fólk að koma inn þar, þannig að við þurfum að eiga mögulega á svona aðgengi. Og ekki ágætt að vera einmitt búin að koma þessu upp ef að stóri samningur við Pfizer gengur svo í gegn? Já, svo það, ef að bjartsýnin mikil, þá gæti það verið að það kemi ef við erum svo heppin og þá auðvitað eigum við, þá höfum við planið tilbúið. Já, sjáum til, það allavega alveg ljóst að hérna í Laugardalshöllinni allt tilbúið ef að stóri skandurinn kemur frá Pfizer í byrjun næstu viku. Takk fyrir þetta, Bjarni Pétur Jónsson. Gangi hugmyndir íslenska fyrirtækisins Sidekick Health og lyfjarisans Pfizer's eftir, munu sjúklingar ekki greiða fyrir lyf, heldur fyrir árangurinn af notkunni þeirra. Sidekick Health stöðugt að bæta við sig starfsfólki og hefur vaxið hratt á skömmum tíma. Íslensk erðagreining hlaut í gær UT-verlunin og UT-messunni, stærsta viðburði ársins í tölvugeiranum. En fleiri fyrirtæki og stofnanir fengu verlun á messunni, fyrirtækið Controlant, embætti landlæknis og loks fyrirtækið Sidekick Health. Fyrirtækið sem var stofnað árið 2014 fékk sérstök sprota verðlaun á messunni. Það sérhæfi sig í stafrænum heilbrigðislausnum og fjarheilbrigðiskerfum og fékk verðlaunin fyrir hugbúnað sem starfsfólk Landspítalans gat notað til að fylgjast með COVID-sjúklingum í einangrun. Fyrirtækið hefur vaxið hratt á skömmum tíma og stöðugt að bæta við sig starfsfólki. Við vorum 12 manna teimi fyrir bara rúmu ári en erum 53 núna og 8 nýir sem byrjuðu síðasta mánuð og 4 í þessari viku þannig að hópurinn að verða stöðugt stærri og öflugri. Lyfjafyrirtækið Pfizer stærsti viðskiptavinur fyrirtækisins en virði þess samnings nemur rúmlega 1,2 milljörðum íslenskra króna. Pfizer notar búnað frá Sidekick Health í fjölmörgum löndum í Evrópu en stefni nú á að nota hann einnig í Bandaríkjunum. Pfizer í 150 ár búið að vera að selja svona hefðbundna lyfjagjöf en nú erum við að hjúpa þessi hefðbundnu lyf með stafrænni lausn sem að bara eykur virkni meðferðarinnar og bætir útkomu sjúklinga. Þannig að og af því að heilbrigðiskerfið allt að fara úr því að selja vörur og þjónustu yfir að selja útkomur og heilsu. Þannig að þau sjá þarna með að bæta Sidekick lausninni við hefðbundameðferð þá bara vegnar þeirra sjúklingum og þeirra lyfjum betur. Þannig að hugmyndin kannski til lengri tíma leti kannski sú að fólk sé ekki bara að kaupa lyf heldur útkomuna. Nákvæmlega. Og það á við í raun og sú bylgja eiga sér stað í öllu heilbrigðiskerfinu, hvort sem við horfum á lyfjafyrirtæki, sjúkratryggingar, spítala eða aðra, það meira og meira verið að horfa bara útkomuna sem voru að framleiða. Þannig að geta jafnvel orðið þannig að fólk borgi ekki fyrir lyfið yfirleitt, heldur bara hvernig það virkar? Já, og þetta eru, og okkar samningar eru líka meira og meira að fara í þessa átt, að við erum ekkert að selja bara byggt á fjölda, sko notenda heldur á útkominu sem bara heilsunni sem við erum að framleiða. Bara því betur sem við bætum útkomu okkar notenda því að tekjur og vöxtur hjá okkur er nátengdur því auðvitað. Ríkissaksóknari gerir margar alvarlegar athugasemdir við rannsókn lögreglu á andláti Perlu Dísar Backman Guðmundsdóttur. Þetta svarar alls ekki öllum spurningum en leiðir vonandi til þess að sambærileg mál verði rannsökuð með fullnægjandi hætti í framtíðinni, segir lögmaður móður hennar. Perla Dís Backman Guðmundsdóttir lést á heimili kærasta síns í september 2019. Fjallað var málið í fréttaskýringaþættinum Kveik í lok janúar, en aðstandendur Perlu voru afar ósáttir við málsmeðferð lögreglu sem þeim fannst einkennast af takmörkuðum áhuga og fordómum. Ekki annað að sjá en ríkissaksóknari taki undir flestar þær athugasemdir sem aðstandendur Perlu höfðu í bréfi sínu til lögreglu. Þetta vonar maður að þegar koma svona athugasemdir sem eru eins og þú segir bara nokkuð skýrar það að það verði að gera betur að lögreglan þá bara hreinlega gera einhvers konar verkferla eða endurskoðu verkferla þannig að það sé að treysta á það að rannsókn sé í lagi. Gögn málsins bera með sér að strax á vettvangi eftir líkskoðun þar sem dánartími virtist ekki koma heim og saman við frásagnir vitna hafi vaknað grunur að kærði hefði verið með henni látnu þegar hún lést og jafnvel haft vitneskju andlátið í nokkur tíma áður en kalla var eftir aðstoð, segir þar. Síðan eru raktar athugasemdir. Það hefði átt að óska eftir aðstoð sérfræðings í réttar meinafræði til að ákvarða dánarstund og það hefði átt að athuga hvort stungufur á líkama Perlu
voru eftir endurlífgunartilraunir eða ekki. Það hefði átt að taka sem fyrst blóðsýni úr kærða, þar að segja kærastanum. Það hefði átt að taka skýrslu af kærastanum og foreldrumanns strax en ekki tveimur og fjórum mánuðum síðar. Þau voru á staðnum þegar Perla lést og því lykil vitni. Það hefði átt að rannsaka hár sem fundust í kreftum hnefa Perlu og það hefði átt að mæla styrkleika MDMA-efnis sem var handlagt á vettvangi og kærastinn sagði að Perla hefði innbyrt. Og svo hefði átt að halda betur utanum rannsóknmálsins sem tók að auki allt of langan tíma, að mati ríkissaksóknara. Rannsókn lögreglu á að miða því og ná ekki að skilja eftir sig fleiri spurningar en svör og ástæðan þessi að það ekki búið að rannsaka nægilega vel á vettvangi þau atriði sem að máli skipta. Bréfið dagsett 15. janúar fyrir þremur vikum. Lögreglan hefur ekki haft samband við aðstandendur Perlu þrátt fyrir þennan áfellisdóm yfir vinnubrögðum hennar í málinu. Hún hefur ekki haft neitt frumkvæði að því að hafa samband við umbjóðanda minn og fara yfir rannsóknina eða hvaða var sem fór úrskeiðis og vonandi hefur lögreglan þá samband og fer aðeins yfir máli með umbjóðanda mínum sem á svo sannarlega rétt á því að vita hvernig þetta gat gerst. Tilkynnt var rúmlega 3700 ofbeldismál gegn börnum á síðasta ári og hátt í 6000 tilvik þar sem foreldrar vanræktu börn sín. Forstjóri Barnaverndarstofu segir ljóst að faraldurinn hafi haft veruleg áhrif á aðstæður barna. Barnaverndarstofa hefur tekið saman tölur frá barnaverndarnefndum vegna tilkynninga í nóvember og desember og þar með hægt að líta yfir allt árið í fyrra. Alls bárust meira en 13000 tilkynningar ofbeldi, vanrækslu gagnvart börnum eða áhættuhegðun barna. Þar af snerust 5670 tilkynningar vanrækslu á börnum og 3765 ofbeldi og 3554 áhættuhegðun, svo sem ofbeldi í garð annarra barna, fíkniefnaneyslu eða afbrot. Tölur segja okkur það að ástandið sem að skapaðist í kjölfar COVID hefur haft töluver áhrif á uppbyldisaðstæður barna á Íslandi. Komið þær þeirra óvart? Nei, ég sjálfur sér ekki. Þetta er þekkt að þegar að svona rót kemst á líf barna, hvort sem það vegna faraldra eða annar aðstæðna, þá aukast líkur á ofbeldi og vanrækslu. Í nóvember einum bárust 138 tilkynningar ofbeldi á börnum og hafa aldrei verið fleiri í einu mánuði. 65% tilkynninga berast frá höfuðborgarsvæðinu og nágrenni. Rúm 55% tilkynninga snúa að drengjum og rúm 44% að stúlkum. Heiða Björg segir að á heildina litið sé þetta mikil fjölgun tilkynninga frá fyrra ári, meira en 25% fleiri ofbeldismál en árið 2019 og 19% fleiri vanrækslumál. Foreldrar vilja börnunum sínum allt í besta. Það bara þannig í 99,9% tilfelli. Hins vegar getur það gerst bara að fólk missi tökin af einhverjum ástæðum, fólk ráði ekki við aðstæður og þá skiptir svo miklu máli að líka bara leita sér aðstoðar og barnaverndarkerfið náttúrulega líka foreldrar sem í vanda eða ekki að hika við að hafa samband eftir stuðningi þar. Evrópusambandið útilokar ekki að viðskiptaþvinganir verði settar á Rússland í næstu viku. Sérfræðingur í málefnum Rússland segir ljóst að Rússar vilji senda þau skilaboð að þeim sé sama ábendingar Evrópu. Rússar á Íslandi segja að nú sé komin tími til að láta í sér heyra. Rússar ráku í gær sendiráðsstarfsmenn frá Þýskalandi, Svíþjóð og Póllandi úr landi fyrir að taka þátt í mótmælum til stuðnings Alexei Navalny. Bæði þjóðirnar sjálfar og Evrópusambandið hafa mótmælt og viðskiptaþvinganir eru til skoðunar. By the time being, there is no proposal, but things can change. Let's see next week. Maybe this can be considered. Nothing is excluded. Eins og undanfarnar helgar var mótmælt við rússneska sendiráðið hér á landi í dag. Dagný Hulda Erlendsdóttir fréttamaður tók nokkra mótmælendur tali. Почему вы пришли сюда сегодня? Ну потому что мне не всё равно. Мне не всё равно то, что происходит в России, что люди сидят в тюрьмах ни за что. Sem er að gerast í Rússlandi hræðilegt. Fólk bara hendi fangelsi bara út að segja að þau eru ekki sammála með ríkisstjórn og þau vilja betra líf. Mér finnst það ekki rétt. Мы сегодня выступаем не только за освобождение Алексея Навального, который теперь для нас является одним из политических заключенных, но за освобождение всех политических заключенных. Og mér finnst ef við höldum áfram að bara þegja, fagna, þá ekkert mun breytast. Sérfræðingur í málefnum Rússland segir ljóst að Navalny-málið tekið alvarlega í Evrópu. Það alveg greinilegt að evrópski leiðtogar og fulltrúar Evrópusambandsins upplifa það þannig að rússnesk stjórnvöld séu bara mjög meðvitað að sýna þeim
að þeim sé nákvæmlega sama um allar þeirra aðfinnslur og ábendingar og gagnrýni. Þegar að núna er verið að henda út sendiráðsstarfsmönnum er náttúrulega mjög slæmt merki bara það að við séum að sjá svona bara harnandi leiðindi í samskiptunum. Það sem af er ári hefur borgaraþjónusta utanríkisráðuneytisins aðstoðað 400 manns við landamæri annarra ríkja. Flestmálin lúta að sóttvarnarkröfum í þeim löndum sem ferðast er til. Þeir sem eru stöðvaðir við landamæri eða lenda í vandræðum af einhverjum ástæðum á ferðalögum sínum geta snúið sér til borgaraþjónustu utanríkisráðuneytisins. Þegar faraldurinn hófst voru margir á faraldsfæti og því mikið álag á þjónustunni á meðan fólk reyndi að komast til síns heima. Þá fengu 12.000 manns aðstoð. Nú tæpu ári síðar heyra ferðalög fólks á milli landa til undantekninga, enda öll lönd skilgreind sem áhættusvæði. Þrátt fyrir það hafa það sem af er ári 400 Íslendingar leita til borgaraþjónustunnar vegna vandræða við landamæri annarra ríkja. Mjög stór hluti þessara, rúmlega 400 mála sem komið inn á borgaraþjónustu í síðasta mánuði eru vegna koronaveiru faraldursins. Og leysast öll þessi mál? Við reynum að leysa velflest mál með einhverjum hætti á endanum en það eru auðvitað ekki hægt að ábyrgjast að öll mál séu þess eðlis sem sé hægt að leysa þau fljótt og vel. En almenna reglan þá allavega sú að ríkisborgarar eiga komast til sinna heimalanda. Vandamálin eru af ýmsum toga, en fyrst og fremst það vegna strangra sóttvarnaregla. Sveinn segir að þó að staða faraldursins sé góð hér á landi, þýði það ekki að allar leiðir séu færar til ferðalaga. Til að mynda teljast þeir sem millilenda á leið sinni ekki vera að koma frá Íslandi, heldur frá því landi sem þeir millilenda í og lúti þar að leiðandi gildandi reglum í því landi. Almennt hvetjum við fólk til þess að fylgjast mjög vel með þeim ferðatakmörkunum sem eru í gildi í heiminum og á vefsíðu utanríkisráðuneytisins höfum við birt svolítið ferðaráð sem eru uppferð bara nánast í rauntíma. Það sem að fólk getur fengið á aðgengilegan hátt upplýsingar hvaða takmarkinu gilda í allavega velflestum þeim ríkjum sem Íslendingar ferðast til. Það er líka rétt að hafa í huga að þótt Ísland sé núna grænmert hjá Evrópsku sóttvarnastofnuninni og staða faraldursins hér á landi sé góð, að þá er ekki þar með sagt að Íslendingar geti ferðast auðveldlega til allra landa. 3.000 manns mótmæltu valdaráni hersins í Myanmar í dag. Þetta eru mestu mótmæli sem verið hafa frá því að herinn rændi völdum á mánudag. Mótmælendurnir gengu aðalgötu höfuðborgarinnar Yangon og hrópuðu slagorð gegn herforingjastjórninni. Meðal mótmælenda voru kennarar við háskólan í Yangon. Óeirða lögregla lokaði leið mótmælendana en ekki kom til átaka. Hins vegar var ástralskur efnahagsráðgjafi stjórnvalda handtekinn. Aukinn þrýstingur á herinn að láta völdin af hendi nú síðast frá Sameinuðu þjóðunum. Heimsfaraldurinn var fyrirferðamikill á verðlaunahátíð Blaðaljósmyndarafélags Íslands í dag. Þorkell Þorkelsson, ljósmyndari Landspítalans, tók ljósmynd ársins 2020 af bakverði á Landspítalanum. Hann fékk líka verðlaun fyrir myndaseríu ársins. Kristinn Magnússon, ljósmyndari Morgunblaðsins, átti fréttamynd ársins af brunanum á Bræðraborgarstíg 1. Myndirnar sem voru tilnefndar verða til sýnis á ljósmyndasafni Reykjavíkur útmánuðin. Nokkrir ungir menn á Akureyri nýttu fannfergi síðustu vikna og settu upp fullbúna vélsleðabraut í bænum. Þó brautin sé ætluð fyrir snjókrosskeppni, er hún opin öllum sem þora að prófa. Þó árið hafi hingað til verið bæði þurrt og snjólétt suðvestanlands er aðra sögu að segja norðurhluta landsins. Á Akureyri mældist úrkoma í janúar rúmlega 60% umfram meðaltal síðustu 30 ára og því allt á kafi í snjó í bænum. Þetta mikla fannfergi er ekki alveg gagnslaust því nokkrir piltar tóku sig saman og settu braut fyrir vélsleða á svæði bílaklúbbs Akureyrar. Þangað eru allir velkomnir. Við lögðum upp með að brautin væri rosalega byrjanda væn. Að þó það séu stóri pallar í henni sem að svona lengra komnir geta stokkið, að þá er hún rosalega byrjanda væn og ætlu til þess að almenningu geti komið og prófa. Nokkrum tonnum af snjó var safnað saman á svæðið með hjálp tveggja verktaka í bænum. Þá fengu þeir snjótróðara að láni úr Hlíðarfjalli. Við erum nokkrir saman sem eru uppfullir af því ennþá að snjókross sé skemmtilegast íþrótt í heimi. Og við ákveðum að því það er búið að vera svo svalega mikill snjór núna undanfarna dag að við tókum okkur til og söfnuðum öllum snjónum saman hérna upp á bílaklúbbsvæði Akureyrar og við erum Það er svakalega góð aðstæða hérna til þess að safna snjó. Við erum svakalega stórt bílaplan sem við riðjum sérst út í grasið. Strákarnir hafa hugað að keppa í greininni á móti sem framfer síðar í vetur og því ekki annað í boði en að búa til aðstöðu sjálfir.
orðnir frekar svartsýnir sko í byrjun janúar. Það var nú ekki búið að snjóa rosalega mikið. Og við vorum fannir að leita allavega ráðstafana sko þegar við náttúrulega fyrst á mótið í byrjun mars og enginn á okkur búin að koma við keppnisbraut bara síðan í fyrra sko. Svo kom bara himnasending hana. Já, og úr fannferginu fyrir norðan í veðrið. Áframhaldandi austlæg átt, víðast gola eða kaldi en stinningskaldi við suðurströndina. Bjartveðri og víða léttskýjað á vestanverðu landinu en jél austan til og við suðurströndina. Hiti frostmark sunnanlands en annars frost alltaf áttastigum. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Kvennalandsliðið í körfubolta tapaði gegn Slóveníu í undankeppni EM í dag. Ísland tapaði öllum leikjum sínum í undankeppninni. Jóhann Berg Guðmundsson var á skotskónum í liði Burnley en skúrvarsdeildin í fótbolta í dag. Jörgen Karl Guðmundsson hefur sett stefnuna rakleitt á heimsmeistaratitilin í CrossFit. Hann sigraði á Reykjavíkuleikunum í gærkvöldi. Það alveg öruggt að verður annar meistar í ár og ég ætla að gera mitt besta til að láta hann vera frá Íslandi. Þetta, alls konar vetrar íþróttir og sitt hvað fleira í íþróttum eftir andartak. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Ekkert hefur spurst til Jóns Snorra Sigurjónssonar og samferðamanna hans á K2-mur í 1.5 sólarhring. Leit pakistanska hersins bar ekki árangur í dag, en yfirvöld þar ætlaði að gera allt sem í þeirra valdi stendur til að finna hópinn. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu og slökkvilið höfuðborgarsvæðisins eru í óða önn að undirbúa fjölda bólusetningarstöð í Laugardalshöll. Gert ráð fyrir að hægt verði að bólusetja mun fleiri en áður frá og með miðvikudeginum. Ríkissaksóknari gerir margar alvarlegar athugasemdir við rannsókn lögreglu á andláti Perlu Dísar Backman Guðmundsdóttur. Þetta breytir ekki því sem orðið er, segir lögmaður móðurinnar, en leiðir vonandi til breyttra vinnubragða í framtíðinni. 13.000 tilkynningar bárust ofbeldi, vanrækslu eða áhættuhegðun barna í fyrra. Forstjóri Barnaverndarstofu segir að faraldurinn hafi sitt að segja aðstæður barna. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og svo má alltaf finna nýjustu fréttir á rúf.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á rúf í kvöld. Bein útsending frá keppni í dansi á Reykjavíkuleikunum.